Shalom brada ngasa. A video dis na moro de sisters. En a titel a video dis na blaka vrouw respecteer den blaka maningri. Blaka sisters, mi lobby blaka sisters. Respecteer de maningri funo. Maar de travolk, blaka mana enigste kotaki volk, ano blaka ma de blaka maningri. Na enigste maningre motaki, doop mi leggen uit. Sa respect, sas manier respecteer. Je travolk ne respecteer sowieso a blaka man. Da wie de zusters, na wie we moest respecteer de maningre de man voelen, ondanks van de tang. Want hoe many voelen na de sem zusters nou op dat tak blaka man wiswasi blaka man de ano blaka man de blaka maningre na so di sangara tak hoe many takrusani abra de blaka man. Toch, de sem zuster dat je libi na travolk, dat de travolk e mishandelde het men wicked sananga de sem sani, sa de fentaki de blakama e douangare, na a sem san dat de travolk e douangare, maar nooit do opo de mo takwan sani. Fusaide, omdat hij go om matrasma. Omdat de aan begi de travolk maningere, daarom ik nooit do opo de mo takwan sani. Maar niet uit sa aman dat e douangare de tan trouw. De tek fon voor alle soort sani de tante ki nooit do opo de mo futa kwansani. Maar je heeft na blaka maning redwing a heer grond tapu esabi. De potent op social media. Maar mi wan tagi you si sister. Taki de se asem blaka maning re sa ine respecteer. Ina respect gi e kar gen ala soort ning. E gitra sister advies fu no libi nga blaka man. Maar je moest libi nga de travolk maningri, want nga de dat ik kan bouwen op. Mi o tegen dat volgens a Bijbel boeko disi. De sem maningri sa you e haat, sa ina no a respect gi, na de o tiri a grond tapu volgens a Bijbel boeko disi. Lek va altijd megi imi leri tak wie blaka ma wie na Israël, volgens a Bijbel boeko disi. Wie na enigste volk zijn verspreid in slavernij wereldwijd, en dat a boeko distaki. Oké? De vloek sanskript in Abukudis de pas unu. Una enigste volk sa de fiti. Ja? De ingi niet. De ingi ano Israëlieten. Nou een fausi leri drapen. Ja? Wie na enigste volk. Dus wie na Israël. En volgens Abukudisi. Na Christus. Na de manengre. O tiri agron tapu de blaka manengre. De sem blaka manengre sa yetaki de na noti de wiswasi di sangadati. Na do tira agron tapu. Ja, na de sem manengre dat die otron priester wa grondtap en do tiri de boven alle de travolk. No no umeni funu. Umeni de zuster de promote de man fu de want je promote dat je wan motiveer tras sa fu godu asem sani. Umeni bigi vrouw jana fi na nga jongere. De motivere tregi tras sa van dem libi na nga wit man. Of na nga soort travolk of hun stanis nisi wan na nga de wan ik kan bouwen op. We libi een moderne wereld. Nee. You moest draaien kom baka na you blaka man. Ja? De travolk volgens haar Bijbelboek disi door de slaaf. Oké? You denk je wil je guafesi, maar juist achteruit je go. Dus betere zuster nu draaien libi dan go baka na you blaka man. En you zuster de wan funu say kisipchi na nga travolk. You snijdt je schrijf je af. Volgens haar Bijbelboek disi depchi dat aan Israël. Je mix je schrijf je. En gado no lop afvolgens a buku disi gado no waf en volk mix in schrefi. En ano en volk wan gado no lop tesma e mix in schrefi. In de boek of de over getuigen de wachttoren. De sorry in een nieuw koninkrijk zou ko je alle soort volk is door aan tafel of je de meestal in een tuin. Ja nee, dat gaat niet gebeuren. Dat nou een fantasie. De Christus kon alle volk e go in een egi konderlek van bigi. Go dai go lisa boku. Na lek fa abede ina bigi alas ma ego baka gado e pot ala ibrisma ine presi baka. Israël ego na Israël, de Egyptenaren, ala soort volk ego baka pedebeta ina bigi gado no loptes ma e mix. Na feyanti char alas ma ko mix ma te gado ko au pur alas ma baka. Daarom be gado tak te go ina kondre fi feyanti no go mix isrefi na ngade. Ano wani. Ano wani. Je ziet ook de laatste tijden, bradangasa.
de reclames in film en noem maar op. Saya shimoro, de mix de blaka man en blaka sisters, toch? Ineens blaka koppels in videoclip of in film leek vroeger, heel vroeger. Dus aan dat no de moro. Zij de mix, dus zo zij de tegenwoordig tegen YouTube, je Sneezy, weet maar, alle dat soort volk de tronen de weet de blaka vrouw. Zij de promoting. Afeantief sabif zij de. Omdat we leven in de laatste dagen. De sap suma na volk fugado. En de sap tak, if was maar promoten dat de poten rap a volk fugado, maar de ne denki, de meeste of de ne denki, hè. Faisje de Shuan Santa Mara de doing. No te gwa YouTube na station de zusters. De konanga de sneeze of de weet maar, de leg uit van de loop de weet maar nooit joshi de afas van de tak abra de weet maar of soort volk nooit joshi do tak abra de igi man of de so. Mi want hij tak zuster draai kom baka na man. Maar de massa de sep de trafolok massa yu aan big is de leg garo na do de leg dinari in a koninkrijk. Na do de leg dinari je denk je guafe si je bouw op nee na achteruit je go na dus in draai kom baka na man. Dat je respecteer je man ingre. Ja? A eerste boek sa o lezen na boek of psalm. Sorry, a boek of spreuken. Hoofdstuk 9 en mi hoop baka a les disi i begrijp so mana ablakamandisi. En sufa abalatak belangrijk. Sumana en wat meni funu sap met tak blakamang vooral de manengre na notito aboku dis osori sumana ding. De sem manengre sa yetak te ze zijn niks waard, maar de trafolok manengre kom go met me go tek one of me here kisip chimoy dogla baby. Vrouw, niet doen. Inom doa sandati. Je snijdt je schreef af. Ja? Oluku sumana de a blaka maris volgens de Bijbel. Oké, we gaan naar spreuken. Eerst met abwan boskopi goen de zuster, zij denk je zo. Dus ak boskopi is kan koti. Spreuken 9, spreuk hoofdstuk 9, vers 13 tot 18. Don fasi de leku wan brajari uma. Adon en anosabi noti. Aso de brajari vrouw tang. De denki de koni, de denki de sap sani, maar de no sap noti. Umenif de zusters disi mi tak diti. De zusters disi. De libanga de trafolok je de na tap social media. Oh? De denki gitra de gitra zuster advies en noem maar op. De play lek van de koning dat van de sap alasani. Maar de don sap niks. Want if ibe sap sumana you nooit ibe go mexis refanga de trafolok. Dus nooit in je leven. Nooit. Ja? Dus anosap not noti. A esidon na adoro fu a oso fu en. No so tapu wan sturu na amoro hei presi ini a foto. En a presi disi as hei sturu dis dat na social media. Na da pede don fasi de brau jari vrouw zijn play leki de sap alasani. Oh? Te de libanga de trafolok de tak lek den de du lek de dat de denki ai. Mi ano blaka vrouw moro. Vrouw, we na wan don vrouw, you no sap next. En social media na da pede gos don. Ja? Na da pede gos don. Oké. 15. A esi don drape e kari den sma di epsa. Sma di epsa go do de egi sani. Te de make de video fu den e promote de mouth ding, de trafolok man. De make de video e promote den dat de pot a blakama na ondro. De dat op social media de pot den. Dat is maar zei dit op social media. Je kan je go go look een bepaalde sani of je wango lezen een tekst is ja video ik klik i looking i arki. Na dat de do. De don fasi vrouw disi. De brajari vrouw. 16. A etaigi den taki. Sma di no sabi furu. Un draai kon jaso. De wan di no abi verstaan. A etaigi taki. Na de soort de alleen de vrouw sano ap verstaan wa ego arki de don vrouw disi. Eko tagi tak. In go na social media, in go na others the dating site for go meet you with man of go take you sneezy of nothing this na sneezy etaki no of na yampanisi etaki na ingi etaki na this etaki na with ma etaki im go take you with ma if you want go for it de vrouw dat na verstaan zusters maar helaas de meeste of unu na de soort maar dat op arki na de lobby ja dus I give de zusters aan op verstaan na de I give de advies disi. Want ik van tak if isap suma na you nooit you go mix is refanga de trafolok disi. Omdat you no sap suma na you. Dat je aan begi den. Oké?
17. Awatra di you furu moro sweetie. Brede you di you musnya kibri etesi moro bun. So tapro advies ay gide. Want one zuster zei give advies taki im golibi na nga trafolok. A zuster dati na een wicked zuster dape. Yeshi de snesi, ala de snesi en panesi kuli hun stani ingi en numaro. Yeshi de gona tap social media, dat de tegi de tra zuster voeden tak uno libi na nga yu egi volk, libi na nga blakama. Nooit de doen. Ondanks de tro na nga blakama fu ala de tra volk dis de tro na nga blakama nengre. De ta respecteer de man voeden. Nooit de dogo tap social media, de dogo po des refuse wasi. Na blada de blaka zuster wa edu a wis wasi sam disi. If iwan libi na nga tra volk, libi na nga tra volk. Na je schrijf je snijd af. Maar, no go tap social media dat je pot wiswasi want. Alas ma eshi like wiswasi na so a grond tap eshi. No do dati. Je trafol respecteer you manengre. Wis iwan libi na ngay trafolok. Libi na ngay volk, maar respecteer a manengre few. Lek van de trafolok vrouw, je libi na ngay blaka manengre, maar toch de respecteer de man voor de. Want te dem kisa, de kisa gi de manengre de no kisa no gi a blaka ma wis de libi na ngay. Ja? Ma asma di e draigo na no sabi dati na dede e de drap. Na dede umeni funu esuku. Na dede wan desma dis na wi feyanti a beba buku taki. Atak mo seni go ina kondre fiu feyanti. E ino mag tro na nga de ino mag go in verbontu na nga ding. You no saptak de na yu feyanti, ma de saptak you na e dan de feyanti. Dat de sabi. A feyanti sap suma na yu, daarom bek de promote a mixed relatie so 24 uur. In alles in op social media. Ik denk na toeval. Nee, is geen toeval. Is geen toeval. Omdat je go tegen een gebod fugado. Je go tegen een verbond fugado. Oké? Na dede drapen. Want hoe moet ook alweer? Al oordeel je. Als je maar oordeel komt op je in sap van uitdoen. Bafen na de sems maar dape. De sem trafolk maar sa je aanbegi. Na den gado ik gebruik voor oordeel je. Ja? Maar de drape. En taki dem sma di ben teki ek akari fu dem before de in de kondre. Umeni zuster zei tek advies fu de kades tref swelers na tap YouTube. Umeni des is adis de ba. Maar you ego tap social media fu go miti nga de volk disi sai no sabi. Omdat nou weet maar dat je denkt ay na gado drape. You no saptak na een serie moordenaars. De umeni des zusters sa ela si vooral in Amerika. Pe denki de. De in dit grebi. De. Omdat de taki de wan libi na nga wet man. Dat de go wan de wet man srefe arki ook toe. De serie moordenaars arki ala soort man eko de arki maar de sap taki ide so hopeloos voor libi na nga wet man. Mang nu uit van als je een ruit zolang a weti no mo iwani. Dat de arki. Ta faishi dek bada de go me kwa account. Ta de suku te de feni dat te yanga de go miti dat nooit more ye kwa oso i dede. Da i lasi. Sma e suku ume yari de no ma fenju. Omdat je go tegen a verbontu fugado. Kogo ina boek of Genesis hoofdstuk 1 vers 26 go miti 27. An blaka man die ala soort ne van blaka man na waarde blaka man deti blaka man dati. Mi dat no wan amanda no mus blaka. Ano mus blaka mi lo blaka man amus weti of amus soort kleur amus abi. Ole isi so mana man die si. De sem blaka man engre en dat mi ne begrijp voor de blaka zusters die. De blaka, de pa blaka, de brada blaka en noem maar op a de heer familie blaka dat de haat blaka man. De haat blaka man engre. So mau teki serieus. If je haat je egi volk, dan fayo kan loop de tra volk. Ine ho de tra volk voor de gek hè. Je snapt dat je haat is revi. Oké? De nee vertrouw je na wan Judas. Je na wan verrader. Want if je no loop je egi volk, fayo kan loop ding. Maar de sabo moet dat de reden zei die go drap omdat je aanbegi ding. Want je is zo hopeloos voor kisipje na nga ding. Daarom ik je drapen. Maak niet uit van als je eruit. Maar if na blaka man, in de libanga de soort maning redisieren. Look him. Maar asem, if no a blaka man, je tak a blaka man, wis wasi di sanga data na ap noti. If no a trafolk, direct je jompo go. Direct ano wis wasi moro. Ma enanga blaka man tap asem level de. Asem blaka man sai be wis wasi, toch? Nou, weet maar versie vinden.
Na sem a kutaki. A weet man dat is lagi moro a blaka man srefi. Maar toch je teke omdat nou een weet man of nou een travolk. Gareshi ati er na wikidheid drape. Ik van dat if iwan libi na ngai travolk. Libi na ngai travolk. Maar nee wat op social media dat je pot de blaka man belachelijk. Je pot die yusa na ngai blaka man belachelijk. Je pot die heer blaka man belachelijk. Want alla grond ape denk dat wie alla wana sem. Wie alla na wie de meeste voor na verstaan. En dat de denk ik. Ja, dus kogo leesi a blaka man. Sumana en volgens aan Bijbel boeken. Genesis 1, vers 26, 27. Dan gado taki, meki libisma di leki wi, en di gersi wi. Atako meki libisma di de leki wi en gersi wi. De mus de basi abra den fisi, fu den se abra den foru, di e frena lok tu abra den meti, di e kweki abra heri gron tapu nanga ala meti, di e kroipi na gron. So gado meki libisma, di be o de leki en. Leki fa en de, na so den de, na so de be de. A meki man nanga uma. Dus desma disi sa meki de gershen. Desma disi de gershen. Kogo na boek atrawan Genesis 2 hoofdstuk 7. Genesis 2 vers 7. Dan masra gado teki klei doti fu agron, dan a meki wan libisma. Bakarati a bro a libi bro na ini enoso. Na so a libisma tronwa libisma. A kleidoti, soort kleur a kleidoti abi. Ano bruin. Ano bruin. Na kleur dati. En gado an bek libisma ina kleur dati. Omdat gado delik a kleidoti. You pastor leer you taki a weki ma volgens a boeken niet. En de meeste van de reden zijn we aan beki de trauma nengre nanga gratuiri omdat je aan beki de je denkt nou wete Jezus. Daarom ik grond op hersenspoel nanga wete Jezus. Ja? Maar agado volgens a buku disi aan bek libisma nanga kleidoti. Kleidoti na bruin. En a kleidoti disi na lek van aan bek desma uit a kleidoti na so gado dis na uiterlijk voor gado. Go doe je onderzoek in a bigi ala de volk disi be de blaka man. Daarom ik in ala volk pego. Wisi in China waar maakt niet uit pego. Want blaka versie vinden in heeft je den. De promote na de witte versie de promote. Omdat in a bigi de be dungru. De be blaka. Oké? Mino mategi pe de wet wan disik moto. Mino mategi yo. Alas ma abi e denki fa pe de moto ma mino mategi yo. Maar mi sap taki volgens a bijbel boeken disi. En te you go do onderzoek. Den blaka versie, alla de witte versie, de blaka man de. Blaka man de led drapen in a sem kondre ma ineshi de. En de libi de poti, de onderdruk, de weet maar onderdruk de. De gratuur maar onderdruk de, hebi. Go do je onderzoek. Zuster, go do je onderzoek. Hede tap social media, no lesi, go do je onderzoek, da yoshi. Ja? So, de asma sa mek de wo goluku fa aishi eruit. Asems man sa mek a blaka man in even beeld ja, wo goluku fa aishi eruit. So, openbaring dus konakri hoofdstuk 3, hoofdstuk 1 vers 13 gomiti 15. Na mindri identiki wisi wansma. Asma ben geersi wan mansma. A ben weri wan langa krosi di ben de tena en futu. En a ben tai wan go to banti na en boshu. Na asens masa weshi ja so welisi ja. Na smadisi be de ina bigi sa mek libisma na even beeld. Sai geersing. Da wo go luku leg u uit van smadisi eshi eruit. Na smasem smadis mek sma ine even beeld ina bigi. Oké? So. 14. En ede wiri ben weti leki katoen. A ben weti schreef en dis na wijsheid. Oké? De aifu en be de leki faya. En a faya is representeert ati bron. Want hede de verdruk a volk ving. De verdruk de Israëlieten. Christus nou Israëliet. Ik moet uit staan voor Juda. Hede de verdruk de Israëlieten zijn verspreid wereldwijd door slaven en dat dan blakama. Dus in ati bron. Adi zou kona. Ati bron au kopota la libisma. Oké? En ta efika luku om je heen. Luku om je heen zijn na grond tapone. Ati bron ai purup chimchi en chiso. Ano furup chiso domo. Chiso. En if you like one Israëliet in one draai libi Israëli, jonya ai ook toe.
Want I kier en volk plus de trauma. Alles maar I kiri no. Oké? So, V15. En futu ben de leki brenki leki kopro. Di sma e faya na iniwan unfu. En esten ben de leki a barbari fu wan bigi sula. En futu, dus en futu ben de brenki leki kopro. Soort kleur kopro abi. Anos bruin. Oké? Di sma e faya na iniwan unfu. Ai faya iwan unfu ai moro dungru. Na semsma die zien bekjes maar in een evenbeeld. Na semsma die zit ik klei dot in een ambek de in een evenbeeld bruin. Na Christus jas, na Christus bij de ina bigi bek libisma. Openbaring 1. Sorry, Johannes hoofdstuk 1. Na en jaso. Dus de semma nengre sa je tak dan de blaka de doti die sanga dati na Christus je beledig. Hoe meni funu na Christus je beledig de meeste funu. Lek fami tak if iwan libi na ngay trafolog, manewa kaye beledig de blaka ma hedi, maar de trafolog no betre moro de. De no betre strefi moro de. Ja? Oké, dan we go naar Daniel. We go naar Daniel. Daniel hoofdstuk 7. We go lezen baka. Voor amandisi. Samek blaka man. Oké? Maar inschrijf nou een blakke man ingre ook toe. Dat je beledigt die blakke man ingre. Nou, en je beledigt ook toe, want dat een big ding. Oké, nou een big de wist u niet respecteerde, maar je respecteerde. Atan lobby den tanga die. En al op deze natuurlijk ook toe. En zo de man ingre, de man ingre jas naar de wansa die draai de libie. En de wikit wan e boina faya. Zo de rechtvaardig wan. Oké, Daniel 7, vers 22 naar 27 politie. Ma di a bigi mankong a giden leti. Baka dati a ten ben broko pe den santa wan fu amoro he wan gado de kisi a makti fu leki kounu. Ishi den baka dati a ten ben broko pe den santa wan fu amoro he wan Christus. En so mana de santa wan dis na de manengre fu Israël. Dis na de 144.000 manengre fu Israëlieten. Voor Israël zou tronkoon na priester zou regeren heer grondtapu. Misap tak yu pastor te yu heer trasani madis na Israël. Ano een mix volk na Israël. So Israëlieten behoren tot de 144.000. Na de wan eutiri a grondtapu. Gado opo den bak ano de laag na ina tapa bodem de. Maar gado ook au dry ala sambaka. Lek fa be de ina bigi. Ja, maar na de betiri a grondtapu ook toe. Ja? Oké, dus man die a bigi man kon a giden leti bakarati a tembe broko pedem santa wan fu a moro he wan gado be kisi a makti leki konu a gide a makti. Dus as a blaka masai tak wani na do tro konu ina a grondtap saiko. De wans de gratu wiri masai longo jaso. De wan dat o den dinari volgens a buku. Na danga slaafje de. Nanga slaafje de masap sa social media brain you. Daarom ik ade belangrijk is op suma na you sisters. Te is op suma na you waardeer you schrijf moro. Mi ede der gimi blaka manengre. Mi lob mi blaka pa mi blaka brada mi blaka chi mi blaka neef mi lob de alamala. Ala de mi lobi. Mang ni uit op mijn monis mau gimi jaso. Tak mi kalibi nanga de trafal. Nooit in mijn leven, nooit omdat mi sap suma na mi. Mi sap suma na mi mijn dochter voor Sion. Mi no Israëliet. Ja, we na royals. En if je go like de royals ne mix den schrijf to na de dinari fu den to, dat u no moest doen zuster. Daarom heb ik op abuku die stijl lezen met isap sumana you dat je respecteer you schrijf moro en je respecteer de blakke manengre. You ap respect giden. Want ano ala de wicked. Ano ala de ne soru gide team den. Maar na social media is sorry we tak na so den de. Na dat social media is sorry. Zij social media no het etegi voor de omeni koniwa. A internet sa you even uit sa tap mek met tak social media. Zij ik gebruik heden jas ik kos blaka ma fade wiswasi. Zij de social de netegi tak na blaka ma fin internet uit. Tak na blaka ma fin social media uit. Go do you onderzoek. De meeste of de sansa gebruikt ja zo wie blaka zuster na blaka ma finde uit na de sem blaka man ingres aan tak de na noti na de finde uit
Dat de manengre sa juist je oppo de fufure en fuding. Dat de bek money nanga dat de tek ane lek fa hede de go. Na so de trafolok disi de to. De go dat de fufuru few dat de dulek naf ding. Dat de bek money nanga de. Na so de do. Alasan sa de abina fufuru de. Vooral de wet man die alasan sa de abina fufuru. Zelf de afgoden na fufuru de na next. Ja? Dan a dewe aanbegi. Nou, we jumpen go naar vers 27. Dan de Santa Wan, suma dam de Santa Wan, a foluku fu amoro he, maar suma na foku fu amoro he garo Israël. En die zie de Santa Wan is naar de 144.000. De manengre fu Israël. En die is naar de laatste day, ja? Oké. Dan de Santa Wan fu a foluku fu amoro he wan gado, o kisi a makti leki konum. Do de kono regele kodi ina het grond tapo daarom ik mi e de letem de jaso mine abra nooit e beleven mi sap suma na mi ja o kisi a machti leki kono en de o teki ala machti nanga ala gudu fu dentra kondre na grond tapo abra pe wan kono de na a machti gado o gide a koning krijg futiri tot alle eeuwigheid nanga Christus. Later apang na do abi amachti. Zuster sapsuma na you. Respecteer a blaka maningri. Mana do tira grond tapu saiko. Isaba felam wakanda. Dat na de maningri funum. Ano sa de sorry. Fa de soort negatief san is de negatief san sa de soort nee. Wakanda a film Wakanda toch? Ano Wakanda na film Black Panther. Na dat na blaka maningri. Feti, lobby den vrouw, lobby de kinfuding. Fet gide volk, dat na blaka man. En te jele is abebe na srebe denki. Maar na doe ik konjaso, social media hersens poe. Taki eenheid no de, haat lobby no de, so haat de. Maar dat na de blaka man, dat na wie. Ja? Kogo na 1 Korinthe hoofdstuk 6 vers 2 tot 3. Of lees ik 1 tot 3. Van wan fu un en desma Korinthe desma is na Israelita. Ja? De heiden in Abuko is dat na Israelita. De na de 10 stammen sagaro besnijd af dat zijn de onder de heiden. Het zijn allemaal Israelita. Abuko is na de Israelita. Spiritu Israelit nebas alleen wan fysiek Israelit kan tro wan spiritu Israelita. Lek van wan spiritu sneesi op nebas tami no man tro wan spiritu sneesi wis me dini de afgod mi no man tro da samine do maar if na so mi no man tro wan spiritu sneesi mi eta wan blaka masa I aanbid de afgoden fiding. Een voorbeeld hoor. Maar een voorbeeld, want ik doe het niet. Ja? Alleen wan fysiek sneesi kan tro wan spiritu sneesi. Na asem san lek de Israelit alleen wan fysiek Israelit kan tro wan spiritu Israelit. Je trafolok no man tro wan spiritu Israelit, dat bestaat niet. Volgens de Bijbel niet. Dan na je pastor, sorry, maar tegolis aboko is niet. Dus desmaf Korinthe is na Israelita. Ja? Fa wanf unu, fa wanfu unu kan gosuku leti na densma di no bon inigado ai. Efu a abi wansani nanga wantrawan. Fusa ede ano ego na densma fugado. Na sabi uno sabi taki na densma fugado o krutu densma na grontapu. En efu na unu okrutu grontapu da umu sabi tu fa fukrutu den piki sani disi. Uno sabi taki wi okrutu de engel sana den aladei sani disi dan. Na de Israelit manengre okrutu a her grontapu. Na de okrutu a her grontapu ala libis ma de okrutu. Die 144.000 sana manengre na Christus. De okrutu a her grontapu. Da you je tak om een lelijk zijn de dat er dat ook goed heer grond op. De odo priesters, de odo koning, door de gera heer grond op. Zuster, draai baka na je manengre, hè? Respecteer a manengre. Lek van mi tak if you want dena trasi, dat je hoort drape. Maar je nog tak lolos aan abra de manengre. Want dena mi pa, dena mi opa, dena mi chin, dena mi brada, dena mi neef, mi lop den. Mi lop mi blaka manengre. Ja? Mi lop de, wist den perfect, maar mi lop den. Lek van de trafolog voor de trafolog talop de man in de tantro naar tap de man voor de tantro. Maar de uitsa de douangere maar de tantro. Ja? En omdat je ervaart om een negatief zijn in een blaka, maar wil zeggen dat alle ding
slecht. Want hoe many funo sai e jumpo a fensre, e jumpo a skotu, motaki skotu, sai gona trasi de tram de maninger de mandat de man de trafolk di hoe many de meeste funo abu so hoe many slechte ervaring nanga de. Maar nooit yo taking. Maar mek ablaka ma doen mi gade heer social media o hier ala heer ala smai sabi. Maar de trafolk hoe men wiki san de maninger de man fu de trafolk e doen nanga de blaka vrouw. Maar nooit de tak abre omdat de aan begi de. Ja, die aanbegi de wis des kopre tak ga weg, gwe daguyu, gwe slaaf ga weg. De ne gwe nooit die. Maar mek ablaka man doe dat in a direct de gwe. Ja, dus na de man ook kroet a her grondtapu, sa yu ekosi na de ook kroet a grondtapu in yu aide na sosowang, na sososma de na wade, maar in gado aide abi wade, zusters. We gaan naar Matthäus, hoofdstuk 19, we beginnen vers 26, ja. Jezus luku, de man die be etekileri fu eng, dan ataigi den taki, libisma no man du eng, magado ka du ala sani. Na Petrus taki, ma luku wi libi ala sani sanwi be abi fu wakana yubaka. So to pai gado ogiwi dan, en alle de 12 discipelen bij de Israëlieten. Christus dacht, ik kon naar mijn eigen. Alleen de verloren stammen. Oké? Jezus piki den taki. Futru mi etagi un taki. Te aman piki fu libis ma o meki ala sani kon nyubaka. Da asa sidon tapu e konus turu. Sa e sori taki a abi ala makti. Da unu de diwaka na mi baka. Sa sidon tapu twarfu konus turu. Futiri den twarfu lofu Israël. Dit is naar de fysiek Israëlieten. Daarom heb ik 12 poorten de. De 12 poorten zijn naar de 12 stammen Israëlieten. De no 13 doro no de. No doro no de tak schrijven van de travolk. Nee. Dus met andere woorden, if you want go to in wakafia ding. En de doro dat ja inoma tandrape want ala ibris mauta ine egi kondre. Ala libis mauta ine egi kondre. Israël ota ine egi. 13 doro na de dus met andere woorden, if you want go na gado in wakafia den Israëlieten. Dus na de man na de sem, na de man is na de sem, maar zou behoren tot 844.000, zou otira heel grond tapu. Na de otiri de 12 stammen van Israël plus alle de travolk. Na de koningen priesters. De man sa je tak biswasi. De na da noti de soso. Vrouw if you want go vooruit inom libanga blaka man. Inom libi nanga blaka maningre. Ino go vooruit in go libanga is nisi wet man en hun stani en noem maar op. No hede de promo de hun stani fa de na promo de. Je fa de hun stani etro nanga de blaka zuster. Me luku me sekim el tak me eigus. De no sap sumana ding. De zuster is no sap sumana ding. De man die denkt, de travolk die accepteert. No. Zuster, nee hoor. Nooit die zuster. Na vijand, de sapsuma na je daarom ik de promo de Sandy Simoro. Hoe mijn zuster denkt, eindelijk de volk die ze accepteert. Nooit die zuster. Sapsuma na je. Kogo na openbaring hoofdstuk 2, vers 25 tot 27. Maar umus hori tranga na aleri sa abi teleki mikong. Asma di e wini en di e tandu den sani fumi te na takaba. Misa gimakti tapu densma di no sabigado. En suma no sabigado. De travolk plus ja de Israëlieten de Israëlieten dat de wiki Israëlieten do goina faya. Oké? De wiki Israëlieten ook goina faya. Oké? Misa gimakti tapu densma di no sabigado. Desma is na de travolk. Asatiri dem nanga wan istritiki. En asat naki dem broko leki wan prapi. Dis na de travolk. Disi na asrefi makti sami ben kisi fumi pa. En mi sagi asma amang manten stari. En dis suma abiyesi meki ayere sa ayeye etaigi de gemeente. En de 144.000. Christus ook de macht omdat na Christus volgens haar boek afpagi Christus de heiden die ze fatiri regeert op ding, regeert over ding. Dat is Christus ook de 144.000 voor de geregeerd op de travolk. Omdat de 144.000 ook door de koning, een priester en Christus ook de macht voor regeert op ding. Maar naast de 144.000 Israëlieten staat de
onsterfelijk. Je abi fysiek Israëlieten ook toe. Oké? Sano tiri nanga Christus. Dus je abi fysiek Israëlieten ook toe. Naast de 144.000, je abi fysiek Israëlieten. Oké, sa de sterfelijk ete. Da gado ook je de sem volku die si sa do tiri tap de da do gide de fysiek Israëlieten. En dat die do de dinari, do de kotaki slaven voor de fysiek Israëlieten. Maar we lezen in baka dus, die na de manengre voor Israël. Do tiri tap den trafoluku. Oké? Nanga isritiki en asanaki den broko lek wan prapi. Dus omdat de meeste of de travolk de no wan jere. En na de volk dat we no baka de aan begi de. Terwijl door de dinari volgens haar boeken. Oké? We gaan naar boeken van Jesaja 14. Jesaja 14 vers 1 gomiti Jesaja 14 vers 1 gomiti 3. Mi masra sa sori Jacob en boom ati. Dus de sems masagado ogi San Christus ogi de 144.000 futiri. Na de sems ma dis wolisi jaso ma jaso ogi de fysiek Israëlieten. Dus apagi Christus dit deftra volk futiri. Nee, Christus gi de 144.000. Dat die 144.000 no do gi de fysiek Israëlieten. En de fysiek Israëlieten do tek de lek dinari. Ja? Oké, maar mesra sa sori Jacob en boom ati in dit naar de laatste day. En boom ati a oteki Israël baka die en schreef en a omeki den libi in vrede in de egi kondre. Ishi do go baka in de egi kondre. Dit is na a toekomst. Da san you pastor etei tak Israël no da teri mor Israël altijd antana teri. Go lees abuku ego abra Israël. Daarom ik eindig naar de 12 stam, de 12 poorten. Dat is hoor ik ego abra Israël ete. Oké, dus au poti de in de egi kondre. Door sesma sa go na den drape. Dus na de okon. En anof kontan. Nee, anof kontan. Ala volk o de in de egi kondre. En de otron mwananga a osofu Jacob. Trafoluku sa go teki de Israelitsma. En chari de go baka na de egi kondre. Dus na de trafolok o chari go baka. Schreef u af de boeken. Na lek va de kotek unu in verspreid unu in slavernij in schepen. Na zo gar Christus utaki. Na we kotek de verspreiden da chade kon gim baka chami oogappel gimi baka want Israël nee oogappel. Atak kotek de prati dento wel we moest chade kon baka. Mo chade kon baka gimi pon tek de. Ja? Israël die in Afrika. Ja? Israël na deel voor Afrika. Na grondtap te leren we takino. Dat ano Afrika. Na Afrika drape. Oké? Oké. Dus na de travolk ochar Israël go baka na de egi kondre. Kado gebruik de travolk voor chade go baka. Baka dati den sma voor Israël sa kisi den voluku. Dati giden srefi leki mansrafu. Mansrafu nanga umasrafu. Ini a kondre fu masra. Den sa stroto den sma no di ben stroto den fosi. En de satiri den sma di ben pina den. Ishi? Den travolk sa ucharu go baka. If je tana kota ki Frankrijk. Je etana Canada. Je etana Brazil. Je mag niet uitpeten. De volk sa etiri. De volk sa de boven you. Bafeng na do chari go baka. En die do chari go baka na do tron you dinari. Alla de volk sa we verspreiden na do tron you dinari. Oké? Dus de travolk zusters sa je aan begi. De na dinari do tron mansrafu. En de vrouw de travolk ook toen na umasrafu do tron. Dat abugutaki. Oké? Zo. Da ugo baka. Da atrawa ik lezen in boek voor Jesaja hoofdstuk 61. Ik lezen het boek hoofdstuk 61. Drape is sorry voor de toekomst ook toe. Voor de travolk do bouw is de Israëlieten ook zo do dende umasrafu nanga de mansrafu. En na desma dat je aan begi. Na desma dat je tak in nanga dat mo libi kisip terwijl de na srafu in de toekomst. Wis ano de maar de chief de saiko na srafu. Go baka na yu manere want sami sabi. If na de travolk dis bij de Israël, nooit de botro nanga yu blakama, nooit in de Libi. Nooit daarom ik im sapsuma na yu.
Gooi naar boek of Jeremia hoofdstuk 4 vers 22. Ja? Masrataki, a people fumi don. En de don inderdaad. Alleen want donsma kan go op social media en het tak lelijk sani voor masma sai gersing. Masma kan sambe kan de you pa, you opa, you brada, you neef, you pchi. Alleen want don vrouw kan do so wansan lek fa boku tak man brajari vrouw de don de no sap next. Ataka volk vindt in de meeste van de Israëlieten de don. De denki de koni de denki de koni moro you. Maar de don af karo tak man karo sap in volk. De don. Ja? Atak a people fumi don. De no abi no one sabi fumi de no sap gado want if im sap gado. Daarom ik umeni unu samen denki van tak tego libanga de manis de kan giwan beter is maar tebe sap gado. Isap taki Christus samek libis ma ina bigi ai ges klei doti a blaka a bruin. If ibe sabi gado nooit ibogo libanga de trafolok disi nooit a waardering sai abgide nooit ibo abengi human en remam dat ino sap igado. Dat u eden in a waarde. Alleen door den i op waarde. Alleen door den te i mexis refanga de yupcho op waarde. Maar omdat ino sap igado tebe sabagado dis dai bo sap sumana ila nooit ibogo mexis refanga den. Ja? De no abi no one verstaan, no one sabi fumi. Na piki di no abi verstaan, de no ab verstaan. Afas wa libanga wis refi, u no ab verstaan. Ik was social media, tap social media, en bek video abra, etak lelijk san abra de blakaman. Ik kan libanga e trafolok, if you want promote, maar mineshi de trafolok e doen. De trafolok de libanga wi man, maar de ta ap respect de man voor de ta ap respect de brada de ching en oom en opa en vader. Die ap respect de man blakaman na no respect de zuster na no respect de man ingre. A blakaman o tegi afro taki lukuno, maar de meeste mannen ingre no lop a wave sani De meeste blakaman no lop a wave sani. Je denki famim take. Je denkt na toeval. Je denkt na toeval dat de meeste of de blakke mama de golibi na de gratu wiri vrouw. Natuurlijk, do doen. Je ewa kan na je nep wiri eenmaal je wangeers de trafol op de lam je ook zoek a origineel wan. Maar a blakke mama ko te tak zuster pour you wave. So man heeft kontem mi pour mi wave meer do sami wani. Faisha golibi nga trafol a trafol fos a open mo tak de ne access de pura wave direct de tro all natural. Direct al afro, alla soort sani de libi, direct de trauma perfect vrouw. Maar asem sani dat a black ma be actie hier die tak zuster liep zo, zuster mino manga disi, zuster. So man heeft contact met mus tu, mina wan disi dati, mine akisa mai tagi mi, faisi de goli bang wan trafolok, na lek bobo de is don. Direct de trauma wan perfect vrouw. You wicked if je libi zo. Dus de tram, ik kan arki wel van de tram en ik tegen you, maar a blaka wan, you know, maar arking. Daarom ik de meeste van de blaka man, de guatrasi. De wakangai wave, you know, wan puri wave, sa blaka man dat doet oké, dan mi ogo zoeken wan vrouw, sa abi wel sluip uwiri mana, echt. Eenmaal kies of pot i nep san tapi ede. Maar dat ab zo mooi bigi afro wiri, zo mooi wiri abi. Dus dat die attack als afvallig in de afverstaan. De no strapo stress, de no koni, nooit de leri. De no strapo denk ik dat hey, van de promote hedi a mix relatie ja zo, hedi de tak zo negatief zijn if de man voor de zo negatief zijn op social media. De ne denk ik stress denk ik van tak hey. Maar na prati awa agrond tap wan prati blaka mananga de blaka from wat eenheid no de wan prati unu dat de prati unu eenheid no de sam blaka sister ogodu au golibanga de trafolok man sam blaka manengre ogodu au golibanga de trafolok man da sap sa we de blaka manengre ogolibanga de trafolok fro da sa we do we sneit uns refi af we ne basta moro bakuma ya tu yaru une basta moro we ne basta moro we ne srap of denki de sandati dat zij de promote mix relaties, zo zij de doen zo ineens zo. Wie nee denki, wie moet een strap of moet nog kon stref voor denki. Je denkt oh het is een look hoe de accepteren. No. Nee, in denk aan torif zij de doen zo aan san. Oké, de no strap stref, den kon niet voor de ogri, ja voor de ogri.
Want zuster, if you tak lelijk zijn ablaka manengre, de manengre. En ook toen de manengre zei tak lelijk zijn voor de zuster, you na ogri drape. Fa ik kan go op social media, dat je kost je egi ma, je egi sa, je egi nicht en noem maar op. Fa ik kan dus zoals, ik denk dat er volk nooit de tek je serieus, nooit die. Dus je tak disi, na wan smas van ap verstaan ja zo. Na wan verrader ja zo. If hij verraadt de egi volk, dat soma na mi. A volk de tra volk de libanga unu yede, zowel blaka mananga wit, blaka vrouw nanga blaka maningre. De tra volk de libanga je maar de ne vertrouw, omdat de taksapta hun verrader. Je haat je volk, je haat je volk, in de lobby volk dat. Ik denk dat vertrouw je, ik denk was maar vertrouw je, ik denk was maar vertrouw je, if je haat die egisma, nooit, als dat hun verrader. Ja? Den koni fudu ogri na ogri edu. Je haat die egisma, maar je ap lobby gide tra volk. Te ego abra lobby, blakamano sap sana lobby, im legde uit sana lobby, maar te ego abra de travolk, des direct de sap sana lobby, direct de sap sana lobby. U meni blaka zuster, ja, te de tro nanga de travolk, de fides ref betre moro de zuster. Te ishi da strade no gi odi, asem sanif de blakamano te de tro nanga de travolk, de fides ref moro betre, de travolk nooit de libiso. En trouwens, te de travolk tro nanga yu blakama, nanga tranga moeite de wan charigo, pe furu family de wa de ne wani wa de saptak togo drape do taxani dus ala presi ego ba do presi do chari gumana ala presi yogo ma yu blaka man oh te ishi de ni sons me luku de ere me sekimi ere me tak me khos de no sapsumana de ef de be sapsumana de nooit de boli banga de trafolog disi. Mana if I wani da gado opo you ai en mi optak baka alles disi I verstaan so mana you. Ja, maar de no sabi fudubu. De no sabi fudubu. Lobby, de no sab fadem lobby de egi volk, maar lobby de trafolog de sabi en boom. We gaan op Psalm 44, vers 14. You make den kondre lon to wie teki wil make spotu. De koti odo giwi en de lafu wi en aso de trafolok to pou ala de pou verspreiden aso de donga uto de teku make spotu de teku serieus de make spotu nanga omdat afas we di banga usrefi des don des don da de luku fa de blakama de sister e gwa social media e kos de blakama nengre e kos de sister de trafolok e tak luku sa ep sanga de folok disi de folok dis de vervloeken hè. Mi bedoel soort volk ogo kos entra wan trafolok sa igeerse etak om en lelijk santro inschrijf blaka ook toe soort volk odo so mai do so wan sani na blaka ma na enigste volk sa libiso en de trafolok le fa buko taki de expotanga uno de ne teku serieus de ekoti odo giwi en de lafu wi ja na dat de do te de luku fa de brajari sister. Zij gaat op social media e promote van de trafolok man, disi dati. Van de lobby, van de sorgi de ting en van blakama na lobby blakama di sanga dati. De trafolok e luki da de la fritak. Look mo wiswasi ay tak drape. Look mo wiswasi ay tak drape. Na de trafolok de doen. 15. You make un trauma odo giden folukum. Ja de trauma odo de you ala sort neng. Okay? You make den foluku e seki den edete de e luku unu. Des doda de luku. Taki a folok disi luku de sa luku sa de du. Luku sa de manengre du. Maar ho saip sanga de folok jaso. Aso de tra folok de ne teku serieus. Na luku da de sek de ede. De blakama sister, de blakama manengre nanga de blaka sister, de voer oorlog no aan TikTok saniko. Blakama de manga de vrouw de podes refis wasi drape baka de trafolok e luku. De luku da de seki de ede. Al overal we potus refis wasi. De trafolok de luku da de seki de ede. Tak wow, this man is meegens. Ai. This man is echt jas of de neuroko boom. De neuroko boom stref des man is ja neuroko boom. De fag ado taki a folok fin
De dong, de naverstande, de nos rapu. Nou, we gaan naar het laatste boek, dat is Spreuken hoofdstuk 30. Ja? Dus de travolk, dat de luku na seke de bekis potangawi. Die teku serieus. Taki mi gado, a volk disi. Dus maar disi de vervloek, hebi. Daarom ik to de longi, aan je huidskleur. Na manieri fi afas van je denken en afas van je libi. En dat de longi. Oké, abuko fleri hoofdstuk 30, lees 11 gomiti 12, daarna 17. You abi sma di e fluku den papa. En dino e blessi den mama. Omeni fu no sai tak lerik sanif de blaka manengre. Na you pa je vervloek. Maar you pa blaka. Oké? You pa blaka. If you want hard, you want hard is ref, hard is refi. Maar lip de blaka manengre na nga rus. De trafolok schreef de dwasem sani. Maar ik van kom dat we aan begiden. Dat we tak notief den trafolok. Maar garoes je alles aan jere. God ziet alles. You abi asma di e fluku den papa en dino e blessi den ma. If je ne respecteer de blakke man en je ne respecteer de blakke man, opa, zoon en noem maar op. Dan ga je respecteer je ma. Ano de moeder de ma kisi de man en ano de kis de chindati. 12. You abis ma di e denki taki den kri ingado ai. Ma de no wasi kring fu den sondu. Na umeni funu. Ik van mij taki de meeste funu de zusters. Terwijl je bang trafelijk dat je denkt je betere. Je denkt je imshi den. Oké? Je denkt je kring ingado ai. Je denkt je perfect. Maar de no wasi kring fu den zondu. Je layanga zondu. Ten eerste je haat je eigen volk. Ten tweede, je gaat tegen afverbond fugado. Ja? Dan we jumpen naar 17. Asma di e lafu en papa. En dino e tekisa en mama e taigi en o dede. Foru o diki den aifu en puru. En tingi foru o nyanden dede skin voor de famie tak o many sisters. Zij go op social media. I wango date na nga wet ma. O many dede. Tingi foru nyanden. Hoe many de weet maar die zijn een serie moordenaar. Ja, vooral in Amerika. Hoe many de jonge zusters die verdwijnen, de lassie. Dus hoe many van hun zusters. Zij gaat op social media, dating site. You want fin weet maar. Je moet aan je eindig lik disi. Je moet je eindig lik disi. Want gado oordeel ten eerste je huru. Je wakai sribi na verschillende, maar gado oordeel je. En dan zorg je dat je amanda die one day je go baka, je go spreek af naar een man baka, go series kim, dan pot je niet kofferbak, chari go ergens daar kiri daar libi le drape, dat de tingi voor konyami. Of a serie you. Doe men wikit sani nanga you. Ja? Dit bij de alles voeti de zusters. Respecteer ablakaman. Omdat de na toekomstige koning en priester fugado. Misaptak you pastor leri wan heer trasani maar volgens abokudis. De Israëlietsma, de 144.000, na Israëlietsma nengri anda da utiri agrontapu. Zuster sapsu manayu. De sem manengri sa ye kar ala so de da de utira heer grontapu. En de manengri sa ye de gratuiri man sa ye longo, sa ye aan begi na dat o de dinari. De vrouw na nga so wel de manengri o de dinari. Dus betre i abrakona se disi luku fa atenko de no. We die in de laatste tijden. En Christus e wikidep chifin, appa e wikidep chifin. De wan sa appa gi Christus. Ai wikide wereldwijd. Ja? Dis bij de alles voert de en hoop je ontvangen. Shalom.